te Puru o Tāmaki he tūranga, he tūranga rangatira. E ai ki te Pākehā, he ōrite tērā tūranga ki te koromatua o te tāone nui nei. Ētahi kōrero i Te Tai Tokerau ko te, ko te pūru he whao. Ko te tangata e mau nei i tērā whao, māna kē e arahina, e, e tautoko, e hāpai ngā tikanga o tēnei rohe. Ko tapaina te whare tupuna ki Ōkahu, ā, ko Te Puru o Tāmaki tērā. Kua tapaina tō mātou whare kai tuatahi, ko Te Puru o Tāmaki. Ki te puta atu mātou i te rohe, kua mōhio ā mātou whanaunga, rātou ki Te Ihumātao, ki Pūkaki, ā, ko Te Puru o Tāmaki mātou. Ngā whanaunga ki roto Tauranga Moana, kua mōhio rātou ki tērā karanga, te nuinga o te motu kua mōhio ko wai Te Puru o Tāmaki, ā, ko mātou Ngāti Whātua e noho nei ki Ōrākei. There's been a huge ruku into Matariki, the stories about Matariki and how we followed the seasonal changes. And it's been very inspiring because my tribe is extremely ringa ki te kō tribe. Kua kite koe i ngā rākau, kua kite koe i ngā māra. Yeah, we're very much like that and we're starting to use the rātaka and implement that in our daily lives again. So Matariki is huge now, but um, me growing up, yeah, nah, didn't really know about it. Te waiata o Waikato Taniwharau. He waiata tō rātou. Tiaho mai rā, Matariki e, Matariki e. Tipu a nuku, tipu a rangi, waiti, waita, waipuna rangi, ururangi e. Nā reira, i taua wā, e whitu noa iho ngā whetū e mōhio nei mātou ngā tōku reanga. Nāianei, e iwa. E iwa. Hiwa i te rangi rāua ko Pohutukawa. He mea hou tērā ki a mātou. Ahakoa, koira tētahi tikanga ka whai ētahi iwi i Te Tai Tokerau, engari mō mātou o te kāinga nei. Tāmaki e nui nei, karanga mai, karangatia, kua eke mai. Ki a au, he tino taonga tērā momo tito waiata, ā, i te mea he māmā, he ngāwari, mēnā koe e matatau ana ki te reo, mēnā koe kahore e mōhio ana ki te reo, kei te mārama tonu koe i te wairua o, o ngā kupu. Ā, tērā waiata, nō Waihirere tērā waiata, ā, nā reira, e ora tonu ana, and ka hoki ngā mahara ki reira. Ia te tangihanga, koirā te waiata ka waiatahia. I konei hoki, he tuku mihi ki ngā mātua tūpuna, ā, nā rātou tēnei ara, ā, i para, āe, e tino titi ana ki te ngākau. Ko te paepae tapu a te ngākau e tumaru nei. Tēnā koutou e ngā iwi, e ngā maunga, e ngā reo, e ngā karangatanga maha, kia ora rā. Huri mai rā e ngā iwi, whakatau te whānau nei. Ko te paepae tapu a te kawau e tū atu nei. Hau e kaipara te wairoa, ka wairere atu. Ko Tamatea aua rāwharo, ka wairere tupuna. Maure ahuareka, te ronga o te tuakana. Me te teina i te whakaaro rangatira, Aue te tau te ruku, ka oho mai rangi. Aotea ka hireria, mauri tonu tupu ai. Huri mai rā e ngā iwi, whakatau te whānau nei. Ko te paepae tapu a te kawau e tū atu nei. E aha rā! E aha rā! Te hau e wawa rā. E tiu te rangi. Nana! Nana i ao mai te kupu taratini. I uta whakaura. Koia! Koia te pou, te pou whakairo. Ka tū ki te moana wai te mata i roku nei. Wairangi ko mate kōrero, whakaritea a te tohunga Titari. Te apa te hau e wawa rā. Ko te mea nui mō te puru kaumātua ko te whakawhanaungatanga, ka tahi. Ka rua, kia ako ngā kaumātua, ngā kaukuia i ētahi kōrero hītōria e pā ana ki te iwi. Ka toru, kia āhei rātou ki te tū, ki te tautoko i te mahi o te iwi, mā rātou anō hei kawe i ngā waiata kei runga i te pae. He tino rerekē te tū o ngā kaumātua, ngā kaikuia i ēnei rangi mohoa nei. I te wā o tōku koroua, hari te mea i noho tapu rātou, engari he reanga kē tō rātou ki a mātou ngā mea mokopuna. Tēnā pea i aua rā, i aua wā, tokowhā, tokorima ngā kaumātua o te marae e mōhio ana ki te kōrero i te reo Māori. Heoi, ka kōrero Māori rātou ki a rātou, kaua ki a mātou ngā, ngā tamariki, ngā mokopuna. Ā, he nui ngā take mō tērā, nā runga i te, te wera o te ahi o Te Puru o Tāmaki i te tau 51, kei reira mate katoa ai ngā mātauranga o te iwi, ko Tahu te tupuna whare, ā, he tino whakamā kua tau ki runga i ngā kaumātua. Te nuinga o rātou, matemate haere rātou mai taua tau, i roto i te tau kotahi. He rerekē ināianei te āhuatanga ki ā mātou kaumātua kaukuia. Ko hoki mai te whenua kei reira, ka piki te ora ki runga i ngā kaumātua katoa. Koira te tino mana o te whenua. Kia rite, kia rite, koi paripiti, koi patiwhatu, koi patiwhatu. I grew up in a time where we were blessed, flourishing. They grew up in a time where they had nothing, right down to our last three acres, which is a, our burial ground that was also taken off us. When I came along, I thought we owned everything, and it felt like we owned everything. So, ngā mihi nui ki, ki ngā mātua o aua wā, te akiaki te poipoi i toku reanga. Today we're pretty much doing really well in uh, revitalising our culture, reconnecting our whānau from afar back in, and just puritia rawatia, holding fast to our tikanga, our stories, our histories, to be able to share them to our next generation. Kāre ā mātou kaumātua kaukuia mō te whakataetae. Ā mātou kaumātua kaukuia mō te whakangahau. Tino Māori tērā tū. Tino Māori tērā tū. He tū ka taea ngā kaumātua te kawe, he tū ka taea ngā kaumātua te whakaatu. He tino Māori te tū. Ko Te Matatini, ko Te Matatini tērā. Te mura o te ahi, te papa whakatū waewae, te atamira, mana nui, tapu nui o te motu. Engari he mana anō tō te kaumātua, tō te kaukuia. Ā, mā wai e tohutohu? Mā wai e tohutohu ki ngā kaumātua kia, kia hikina te katoa o tō waewae mō te takihi, ā, me te, te mito o te reo, me te reo ororeka. Ērā momo katoa mā ngā kapa whakataetae. He mea pai te, te whakataetae, he mea pai. Nō te mea kua kite e roto i ngā tau toru, whā, 50, kua, kua piki ake te kounga o ngā kapa. Ā mātou, tō mātou kapa, Te Puru Kaumātua, e, kei te tautoko tonu rātou i a mātou e, e ako tonu ana i te reo, e ako tonu ana i ngā whakapapa me ngā hītōria o Ngāti Whātua ake. Ko rātou, tō, ko rātou te tai tuara o tēnei kāinga. Mei kore ko rātou, ka kore rawa ko mātou e eke ki taumata kē atu. E aroha ana au. E aroha ana au. I tēnei whānau a te Atua. He whānau kotahi tēnei, Takungoa ko au tētahi o tēnei whānau. E aroha ana au. I tēnei whānau a te Atua, He whānau kotahi tēnei, Taku toa ko au tētahi o tēnei whānau. Me te whiwhinga tahitanga ki te wairua tapu. Ō mātou kaumātua i konei, me ngā kaumātua puta, puta i Aotearoa, he tino kaha nē, kaha te wairua, kaha te hinengaro. Ā, i te mea, kua rongo kōrero au, ā, mō, mō tō rātou whakatupuranga, ā, nā reira, koira tāku e, e kite ana, ā, i roto i a rātou, kei reira tērā kaha, tērā āki, kāore rātou e whakamā ana ki te kōhete i a koe, ki te kōwiri taringa, me te wairua hari, me te wairua koa. Tino pai te puku kata i ōna wā, i te mea i ētahi wā tino taumaha ngā mahi kapa haka, āe, pai ki te rongo i, i te puku kata. Hoki mai e tama ma, ki roto, ki roto, i nga rangi e te te ai. When I see my kaumātua performing it, I think for me, the whakatauki that comes to mind, ki te tika te whakatauira atu, ka tika te whai mai. Ka whawhai tonu rātou, ka whawhai tonu rātou, tae mai ki tēnei wā nei, nō mātou te māringanui.